Amer ak-zzin? Amer ak-zzin, amek? Normal. Wagi d lfilm, ah? C'est un film. C'est un film. Atan ihi, c'est un film. Ma ddu nekkini, Allah Allah. Maɛlic, ad k-xedmeɣ internet? Après, mačči tura. Non, mais Après, ma tekfa wagi, ad d-aseɣ ɣur-k. Ay yettedda dans le monde. Yetla le monde entier. Xas gars, y a pas de problème. Amek i k-qqaren i leɛnaya? Ḥasan Čuču. Monsieur Merbeḥ Ḥasan dit Čuču. Ax, Rebbi kan, Rebbi. Wallah, amek tura ad d-truḥeḍ ad d-taɣeḍ ɣur-k, tabdint. Bien sûr. Tura ad xedmeɣ la concurrence. La concurrence. Imcac-akini. Voilà. Yak ça va, amek ileḥḥu kra neɣ? Alḥemdulillah, aql-aɣ. Alḥemdulillah, akka iɛin Rebbi, d lɛali. Ṣenɛeɣ-iyi l'internet international. Wallah, ad xedmeɣ internet, sɛiɣ yiwen site internet. Voilà. Ttwalin-t akk di tmura. Bien sûr, ttwalin international, am nekkini. Ad d-ɛussen akk dakini. Ah, wala nekkini, am izmawen n yisir. Voilà. A xuya, Si Ḥasan, ak Si Ḥasan. Ya, ya, ya. Hadi hiya, ak iɛin Rebbi, hadi hiya.